la mer. Laissez, ne troublez pas l'heure qui m'est donnée, que je puisse au bonheur reprendre un peu de foi. Innombrables liens dont ma vie est gênée, pensée de chaque instant, soin de chaque journée. Laissez, oh laissez-moi. Je vais oublier tout, oui, tout pour cette rive, où la mer vient briser sa majesté plaintive. Je vais suivre de l'œil ses souples mouvements, tendre une oreille avide à ses mugissements, et mêler sur le bord de l'humide étendue, à son souffle puissant une haleine perdue. Mais quoi? De l'océan, ce n'est là qu'un lambeau, qu'un des pans azurés de son large manteau. Il faut le voir, au lieu où la France féconde, sent contre son flanc nu battre toute son onde. Pourquoi pas? Demander à l'invisiblement, qui de mes vœux sans cesse a barré le chemin. Demander à ce joug qui fait ployer ma tête, quant à se redresser, il la sent toujours prête. Demander au fardeau qui ralentit mes pas, fait pour atteindre un but qu'ils ne toucheront pas. Vous qui vibrez encore dans mon âme oppressée, bruit tonnant de juillet, qu'elle traîne après soi, du sang de nos martyrs, trace à peine effacée, laissez, au gré des flots, s'endormir ma pensée. Laissez, oh laissez-moi. Je veux oublier tout, oui tout pour la soirée, où monte de l'été la plus haute marée. Entendez-vous des sons étranges, inconnus, du profond de l'abîme à la terre venue? C'est elle, c'est la mer, qui toute frémissante, semble toucher les cieux de sa hauteur croissante. Écoutez sur le roc ses coups égaux et sourds, pareil au coup lointain du canon des 3 jours. Qui ne la connaît pas, la dirait en colère, telle menace régit l'océan populaire. Mais sans frein apparent, ce courroux solennel, à son heure marquée et son but éternel. Cependant, pauvre barque, il te brise au passage, et charrie en jouant tes débris sur la plage. Humble fortune, hélas, détruite en peu de coups, sans même avoir valu l'effort de son courroux. Insupportable cri des intérêts serviles, s'arrachant les lambeaux de l'éternelle loi, vain débat des partis, bruit oiseux de nos villes, écho toujours grondant des discordes civiles. Laissez, oh laissez-moi. Je veux oublier tout, oui tout, pour le navire qui laisse au sein du port le flot qui se retire. Je veux voir décharger, aux lueurs du matin, tous les dons parfumés de l'Orient lointain. Puis, le soir, contempler ses voiles repliées, ses cordages, ses nœuds, ses lignes déliées qui se croisent dans l'air et semblent sur l'azur le travail délicat d'un pinceau fermé pur. Scellé au pavillon qui joue entre ses toiles et porte en un champ bleu 13 blanches étoiles. C'est pour notre triomphe aujourd'hui que tu viens. Le tien fut nôtre un jour, ô sœur. Tu t'en souviens? Salut, et vous, Anglais, qui nos rivaux naguère, à voix haute aujourd'hui vous proclamez nos frères, comme des bras amis nos ports vous sont ouverts. Venez, mais quelle proie sillonner les mers. Oh, voyez, on dirait, sur les vagues fidèles, un oiseau qui revient au nid à tire-d'aile. Mes yeux me trompent-ils? Sur nos bords, en plein jour, les bannis d'Hollywood seraient-ils de retour? Ce navire, à la fois, porte-t-il à la France leur bannière vieillie et leur jeune espérance? Non, s'il a pour parrain l'héritier des vieux rois, c'est que le temps va vite, et que depuis 10 mois, de vers le pôle austral, harponnant la baleine, il n'a rien vu, rien su. De la grande semaine, rien. D'un roi nouveau, rien. Et le voilà cinglant, avec son nom proscrit et son pavillon blanc. Oh, ce nom, ce drapeau, qui tous deux en partagent, ont la honte et le sang, effroyable héritage. Ils sont pourtant tous deux innocents des malheurs,
que l'Europe avait cru l'aube de jours meilleurs. Arraché par le fer, exhalé dans les chaînes, dernier soupir de ceux qui meurent pour leur foi, que pousse le midi de ses tièdes haleines, que le souffle du nord apporte de ses plaines. Laissez, oh laissez-moi. Je vais oublier tout, oui tout, pour cette brise qui laboure à grand bruit la mer houleuse et grise, pour ces vagues soupirs, tristement modulés, pareils aux longs échos des orgues ébranlés. On dirait quelquefois un concert d'hymnes saintes, puis un murmure sourd de reproches et de plaintes. Ah, dans ton vol vengeur, messagère du Nord, on te verra bientôt nous rapporter la mort. La mort? Non, cette mort éclatante et parée, qui dort sur un drapeau, pâlement entouré, et nous laisse tomber sous un glaive vainqueur, un espoir à la bouche, une foi dans le cœur. La mort, mais sans écho, muette, inattendue, en subtile vapeur dans les airs répandus, qui fondra sur ce monde à de vils soins livrés, sans y frapper un coup digne d'être pleuré. Son souffle fanera, vous qui vivez de fête, les couleurs de vos fronts et les fleurs de vos têtes, vous qui tendez le verre aux vents étincelants, elle y viendra verser ses poisons appellants. Voyez-la se dresser, champ d'argent ou d'intrigue, entre vous et votre or, entre vous et vos brigues. Et vous, parleurs sans fin, fabricateurs de lois, occupés à compter et recompter vos voix, du haut de la tribune, entre les fronts livides, vous pourrez sur vos bancs compter les places vides. Privilège point, elle se prend à tout. D'asile, de rempart, point, elle entre partout. Dépeuplant sans pitié les obscures mansardes, elle franchit les seuils environnés de gardes, sans respect, dépale leur royal escalier, à son pied redoutable et déjà familier. Et pourtant pas un cœur prêt à la voir paraître. Moi-même, moi, qui sait? Je l'attendrai peut-être, murmurant en voix basse un chant frivole ou vain, sur ma lèvre entr'ouverte, interrompue soudain. Hélas, m'enviez-vous l'heure qui m'est donnée? Souvenir plein de troubles, avenir plein d'effroi, au fond de cette coupe, à ma soif destinée, laissez donc retomber la lie empoisonnée. Laissez, oh laissez-moi.